Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, muiq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 9, yawhuiq 6 yawnyir 9 lafkhoer-eu, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw lawr laer aer-eu mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, ghawqmya myanr jav mae de. Heqbyaer dawq hawr-eu Heqlaqsar dawq-aq, tsawrmyanr khoerdeuq duf yawni yawmuiq-aer aerduf taq-euq mae. Tsawrmyanr yawqmyanr navluf aqgeu myanr aqjox-aer nga laer Jarlif gui ngae mawrlar-eu mae, siqnya lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, tsawrmyanr myanrmuiq taq-eu taef maqngeur-a. Miqyaer aqjox-aer ghae la, aqjox-aer muiq la, Miqyaer la laer Jarlif gui ngae siqlar mawrlar-eu mae. Aqkaqyaq-euq Jarlif lafkhoer-aq, Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq laer taef-aer zmq taq-euq mae. Jarlif lafkhoer 2570 pov boftaq-euq khawf, Aqkaqyaq-euq dawq-aq, Miqyaer laer kur-eu taef-aer zmq taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr tiq myanr-aq, baoq huiqdui dui-awr, ghaqkhav duidui-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae mq hawr-eu mir bae-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 19, yawnyir 1, yawhuiq 19, yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, mq khoertav-anr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byacaevni panmaeq taq-euq mae. Aqyawf-euq kuiryar lafyar mq tiqbyan ni byaqtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsawrmyanr nyiq myanr tiq myanr-aq, yaqkhav-euq yawsanr pyeuf-eu Sanqpaq laer aer-eu mae. Jarlif aqdui-anr Miqyaer-aq, dawqtawvluf khoertav baoq huiq-awr yawqjeq navluf-anr uvlanr-eu yawsanr ghaq mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1, yawhuiq 8 yawnyir 1-anr tiqpov hawsher heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, mirtsaq heu dawqtawvluf-eu khoertav doeni nawq-euq tsawrmyanr arnavni muiq nga. Nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu dawq mq-anr gaqkeuv ler ngae keuvni yaqdeuq car-awr jaceuq luf mae. Mirkhanq yaqdeuq heulof-aer car-awr jaceuq-eu arnan keuvle taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf ngaeq bighae le-eu gharduq kur-awq. Aqyawf nae mr-euq gardeuq garkawv tsawrjeuq dawqtawvluf-anr jawrnaeq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu garkawv aqyawfmaf-anr jawrmaeq naeq-awq laer aer-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12 lafkhoer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr bimr-euq jeq-anr narhaq geuf-awr nae mr-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, aqyawf nae dawq khar biftaq-euq jeq mr-awq. Aqyawf-anr gaq-awr, nawmaf-euq nuima dawqtawv aqyawf-euq gar mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsawrmyanr smq myanr tiq myanr-aq, Miqyaer-aq, tiq ghaq-iq maq lavcoeq nya-eu, tiq ghaq-anr-iq maqdur-eu baoq huiq-awr ghaqkhav duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, tiq ghaq-anr-iq maqdur-a. Aqyawf tiq ghaq taef-aer yawshaef khanqsaer huiq-awr, baoq huiq-awr, yawshaef khanqsaer khav-eu baoq lafkhoer jawrluf mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq aqyawf-euq dawqpae maqle nya-eu yawshaef lafkhoer jawrluf mae. Miqyaer-aq, muiq-awr shawr-awr tsaq-awr dawr-eu, maqpov maqpar larni sarjax yif duidui-awr uvlanr-eu Miqyaer pyeuf mae. Oeqmyanr tiq myanr-aq, Miqyaer-aq, huiqdui gor duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 18 khawr 22, yawhuiq 14 yawnyir 18 khawr 22 lafkhoer hawsher heulof-aer aer-eu mae. Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq pirma pyeuf-eu shaqle-eu sanqpaq Maqlaqkir Shaqdaer-aq, kaqmur khawr-eu aqgaf jav uir yur-awr, Aqbyaqhaq jawrgar lar-awr nae, Aqbyaqhaq-anr dawq ngaeq heulof-aer ghae naeq-eu mae. Mq khawr-eu mir-anr bae-euq yawsanr pyeuf-eu huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-aq, Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif luf-ur. Nawq-anr muir-eu deuq-anr nawr ghaqler nyani cawba naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-anr aqcawq jaceuq luf-ur laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf nae guirdeuv gar deuvya laf-euq pyurshuir myawqganq deuq-euq lafkhoer, Maqlaqkir Saqdaer-anr tserbymr tiqbymr damq naeq-eu mae. Ngaq myanr tiq myanr-aq, siqluf mawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 13 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Khoerngae, Haqgaqlar aer-eu, Ngar Miqyaer-anr aqdir aqmar-aer yamawr ghaq-euq khawf, maqya shir-aer garkawv khoer aqcawq-anr jawrmaeq jawrmaeq-aer parya daef taq siq lor laer yawqhar yawqha ngaeq-eu mae. Khoermirnae, Haqgaqlar aqyawf aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq Sanqpaq Miqyaer-anr siqluf mawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer kur-eu mae. Kof myanr tiq myanr baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Aqbyaqhaq 90 khof khawf ngae-aer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq maeqshi dovle-awr, Aqbyaqhaq-anr dawq ngaeqcawq le-awr aernaeq-eu, Ngar-aq, yawqjeq navluf mrnya-eu baoq huiqdui dui-eu Miqyaer ma. Nawr ngaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae aqdui dzawgeuf duq jav mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu lof-aer durni, iqnan aqdui-anr khawf aer-eu mae. Aqdui Kalizaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq aerdawq ya narhaq-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef-awr aqyawf-euq gar yamr-eu mae. Teu uqtaf, Miqyaer-anr ghoe-eu jan-eu ghaq baq baq-eu deuq khawf, yanoeq pov yanoeq parlar-awr, nuijan yiflar-awr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq khawf, Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-anr siqnya lar-awr, aqyawf-anr khageuf-awq. Noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer lafkhoer daeflar jawrlar-awq laer, Miqyaer yawqghaq navluf-anr khawf aertaq-euq mae. Heuzir-anr taef-aer maqngeur-a. Aqkar aqyawf tiqpov parya kale ngae keuvni jawrluf-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr khawf aerkeuv taq-euq mae. Miqyaer-anr ghoe-eu jan-eu jeq-aq, arhu hawr-eu nymq-mr maqbeugar-a. Aqyawf maqyaf kale-euq nmr kaq keuvni tiqkawv mae. Aqjeq mirnae aernar, nymq-mr-aq, Miqyaer aqyawf-anr maqjan lar-eu deuq-euq gharduq aryamq biftaq-euq aryamq mae. Aerkhawf, aqyawf yaf kale-eu taf nar, jan-eu jeq khawf jir-awr, noeqpov noeqpar-eu jeq khawf jir-awr, arsaq shaq-eu mae. Jan-eu jeq khawf maqjav, noeqpov noeqpar-eu jeq khawf maqjav, noeqtmq duq khawf maqpar jav mae. Jan-eu jeq khawf jan keuv-awr, noeqtmq-eu jeq khawf noeqtmq-eu lof-aer ya-awr, yajawr-eu artiv-anr keuvle taq-euq mae. Teumirnae, nymq-mr-aq, aryamq teu maqkeuv lar-euq yawkaq jan-eu aryamq, noeqtmq-eu aryamq mae. Noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr khageuf-eu aryamq mae. Miqyaer-anr khar tanqshar-euq tsawrhaq deuq, baoq huiq-eu Miqyaer hawpir-eu uqmov kharjawr-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr heulof-aer aernya mae. Nawr-aq, ngaq-anr ngaeqghae hawpir-eu ghaq mae. Nawr-aq, ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar nawq-anr ghoe ma. Maqmawr nya-eu guv-eu gav-eu jeq dawqtawvluf hawr-eu shir-eu nar-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf aqdui-anr hawpir-eu mae. Siqmyanr tiqmyanr-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 40 yawnyir 28, 31, yawhuiq 40 yawnyir 28, 31 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Nawr maqsiq nya teq lor. Nawr maqya gaq-a lor. Sanqpaq Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer pyeuf-awr, mq hawr-eu mir dawqtawvluf-anr bae-euq mae. Aqyawf ghaq doer doer-eu hawr-eu ghaq baq baq-eu maqbaw-a. Aqyawf-euq nuinoeq-anr tiq ghaq-iq maqsiq duq nya. Ghaq doer doer-awr ghaq baq luf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf ghaq biflanq naeq-eu mae. Arkhof yawnanq deuq khawf ghaq baq lar-eu baw-awr, yaqguq deuq khawf coq-ir nya mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, ghaq yawshuif par anrlar-eu mae. Khaqdzer yaw-eu lof-aer aqyawfmaf turlar-awr, caevcoeq coeq ngae ghaq doer maqdoer lar-aer, garma can ngae ghaq teq-ir-euq maqbaw-a. Yaefmyanr tiqmyanr-aq, ghaqkhav duidui-eu Miqyaer laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 9 yawnyir 6, yawhuiq 9 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui gharduq aqli tiq li bidaef le-euq mae. Aqdui-anr aqli tiq li biflaf-euq mae. Aqyawf-aq, aqdui-euq khoertav uvlanr taef-a. Aqyawf-anr heulof-aer kur taef-a. Yanqdui duiler paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur bif-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Aqda, nuishar bi of-eu Sanqpaq laer kur taef-a. Aqyawf uvlanr-eu baoq tiqjawr sar-iq tiqjawr huiqlar-awr, aqyawf-euq mirkhanq aqmyanluf nuishar of taef-a. Aqyawf-euq dzoeqdzaq sanqpaq Daqbir-anr taf taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq khoertav baoq bijav-awr, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr taef-a laer aer-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 10 yawnyir 17, yawhuiq 10 yawnyir 17 lafkhoer-eu, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer dawqtawvluf-eu baoq dawqtawvluf-eu khoertav huiqdzaeq-eu mae. Aqyawf-aq, baoq huiqdui dui-awr guvlar paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-aer lafnmq nmq-eu jeq-anr khawf maq hageuf-a. Ghoeqmyanr tiq myanr-aq, Jeqhorbaq laer kur-eu mae. Aerkhawf, Jeqhorbaq laer kur-eu navmaqtser Jarlif lafkhoer 6828 pov aerghaqni, Yaqghoeq laer kur-eu myaqmyaqni zmq taq-euq mae. Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ma laer aer-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr heumyanr, Heqbyaer tsawrhaq Miqyaer-anr Yaqghoeq laer kur-eu tsawrmyanr khoermyanr-anr taf-awr, Jeqhorbaq armur laer kur-eu Kalizaq tiqpav na deuq zmqluf-eu tsawrmyanr khoermyanr khawf, heumyanr-anr aermawf mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, ngar pyeuf-eu ma. Ngar pyeuf-eu ma laer myanr-euq khoerghaq nae ngaq-anr nawmaf jawrgar khaerghae lef-eu mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-awq. Tov-aer aernaeq nar, aqyawfmaf siqnya mae. Aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr pyeuf-eu Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr nawmaf jawrgar bi oe-euq mae laer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-awq. Heu-aq, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu ngaq-euq tsawrmyanr pyeuf-eu ma. Tiqyir sar-iq tiqyir ngaq-euq tsawrmyanr-anr heulof-aer yakur taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrmyanr heumyanr dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 14, 15, yawhuiq 3 yawnyir 14, 15 lafkhoer-anr zmq baebae-euq mae. Dawqtsuif-aq, ngar-aq, ngar pyeuf-eu ghaq ma laer aermawf mae. Tsawrmyanr heumyanr-aq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq ghawqmya dzerdzaq-anr nae ngaeqghae naeq-awr cawba naeq-eu gar tafler-eu tsawrmyanr deuq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf Irjirtuv tsawrhaq-euq lafov jawr-awr yaqkhav yageuf luf-eu lafkhoer, ngaq nae nawmaf-anr bibuq-ir-euq ma. Baoq anr-eu ngaq-euq aqlaf cawqdov-awr, aqyawfmaf-euq khoertav guvdui duilar paq-aer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq bi keuvle-euq lafkhoer, ngar nawmaf-anr kakhof-eu ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Nawmaf Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq yaqkhav yageuf luf-eu lafkhoer, ngar nawmaf-anr bibuq-ir ngae, ngar-aq, nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu nawmaf yasiq taef-a. Ngaq nae Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav Yaqkov-anr bif ma laer aercaev taq-euq mirkhanq, ngar nawmaf-anr khoergar-anr sheuqghae-awr bifcaev naeq ma. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer ma laer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-awq laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-awr, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr, aqyawf Miqyaer pyeuf-awr ghawqshaq gaqnya-eu lafkhoer ghawqmya jeq bisiq bimawr-awr, ghawqmya jeq ngaeqghae dan teq naeq-awr, ghawqmya dzerdzaq-anr nae cawba naeq-eu mae. Miqyaer-aq, nymq-mr khawf tiqkawv mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr, aqyawf Miqyaer pyeuf-awr ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer laer ghawqmya dzerdzaq-anr nae bisiq bimawr-eu lof-aer, nymq-mr guiqlanq yawdzanr-euq aryamq heu-euq lafkhoer khawf, ghawqmya dzerdzaq-anr nae panmaeq naeqluf mae. Yawshar dzerdzaq-anr nae khawf panmaeq naeqluf mae. Yawshaq dzerdzaq-anr nae khawf panmaeq naeqluf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq heu-aq, saqdaef saqnar maqnoeq lar-a. Yawqkhar-eu nuirnoeq nuirlor taef-aer geufgeuf-aer yawdaef daefluf mae. Miqyaer orluf daefluf-eu gar-anr maqnoeq mawrnya-aer aqjeq pyeuflar-eu nga. Arhu tiqjeq maqpyeuf-eu nymq-mr aqjeq pyeuflar-eu nga laer taef-aer noeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Miqyaer aqdui-anr ghawqmya dzerdzaq-anr nae maeqnaeq luf mae. Aqdui Miqyaer-anr siqnya larni, yawfjir nymrjir-anr maqaer, pu lafkhoer maqaer, mirkhanq ghawqmya mirkhanq lafkhoer maqaer, ghawqmya dzerdzaq-anr nae maeqluf mae. Nymq-mr-aq, noeqpov noeqpar-eu aryamq tsaq mae. Miqyaer-anr pov-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Miqyaer-aq, aqjox-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer-aq, muiq-eu Miqyaer pyeuf-awr, muiq-eu tsawrmyanr mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr jav mae. 2570 pov boftaq-euq mae. Aerkhawf, aqkaq-euq Jarlif lafkhoer nar, Miqyaer laer Sanqpaq laer, Sanqpaq Miqyaer laer taef-aer ymq taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, tsawrmyanr myanrmuiq taq-eu taef maqngeur-a. Miqyaer aqjox-aer ghae la, aqjox-aer muiq-eu Miqyaer la laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer boftaq-euq byacaevni mawrlar-eu mae. Miqyaer aqyawf daefluf jawrluf-awr baoq huiq-eu Miqyaer nga laer tsawrhaqzaq deuq siqnya mawrnya lar-awr, aqyawf-anr janlar nyani ghawqmya dzerdzaq-anr nae toeqmaeq naeqtaq-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Shar-awq, shar nar ya mae. Pov-awq, pov nar mawr mae. Larghov-anr khov-awq, khov-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, larghov pannaeq taef-a laer aertaq-euq mae. Aqdui aqjeq yashar ta. Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawrle nyani yashar mae. Nyiq jeq tiqjeq, pov-awq, pov nar mawr mae laer aer-eu mae. Aqdui aqjeq yapov ta. Miqyaer-anr yapov mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, laejae-awr pov-eu tsawrhaq ngaq-anr povmawr mae laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, ngaq-anr pov-eu tsawrhaq ngaq-anr bi povmawr ma. Ngaq-anr shar-eu tsawrhaq ngaq-anr shar ya-awr, ngar aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir maeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. cawba